Tere! Tere! Teil oli siin üks Soome blogiga kuuekanaline rekord Vesna vastu vahetada. Vastab tõele. Astuge edasi, palun. Milline vaivaline kollektsioon. Sellist tahaks küll vist igaüks omada. Minu teada Baltikumist teist samaväärset ei leidu. Kui sina telekaid ei kogu, siis too nad meile. Sest Elionist saad nüüd uue teleka või sülearvuti 1000 krooni soodsamalt. Elion.